Já, komið sælötsumul, gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag og áhugavert að hlusta á öll erindin. Já, ég heiti Ragnheiður Stefánsdóttir og starfa sem mannauðsráðgjafi á skóla og frístundasviði Reykjavíkurborgar. Og hérna, og kannski eins og Gylfi hérna segir að ég hérna ætla ekki endilega að tala verkefni sjálft, en við vorum svo lánsum að fá að taka þátt. Það voru sem sagt 6 leikskólar hjá okkur sem að tóku þátt. En ég ætla frekar að fá að tala hvað gerðist eftir verkefnið, þar að segja svona næstu skref eftir að verkefninu lauk. Nú bara örstutt skóla og frístundasvið, undir sviðið heyra grunnskólar, leikskólar, frístundastarf, námsflokkar Reykjavíkur, myndver og fleira. Og það hérna þjónustan okkar nær til 20.000 barna og það er hátt í 5.000 starfsmenn sem að hérna vinna á stofnunum hérna skóla og frístundasviðs. Nú eins og segir, ég ætla ekki að taka langa tíma í að fara yfir verkefni sem slíkt, enda Jónína fór svo vel yfir það hérna áðan, þau skref sem að voru tekin þar, en hérna það var sannarlega mikilvægt fyrir okkur að taka þátt og reynslan mikilvægt sem hefur nýst okkur mjög vel í áframhaldandi vinnum í tengslum við viðveru. Þannig að markmið hjá okkur með næstu skrefum þá voru þetta að nýta þessa mikilvægu reynslu og eins og hefur komið fram sem sagt að leikskólarnir voru 6 sem að tóku þátt en það eru eitthvað með 160 starfstæðar sem heyra undir sviðið og því afskaplega mikilvægt að reyna yfirfæra þá þekkingu sem við fengum, nýta þau tól og tæki og hérna eins og sé, yfirfæra þetta yfir á allar okkar stofnanir. Nú það sem tengdist þessu líka er að það sem að gerist núna í árslok 2014 að þá var ný viðverustefna samþykkt fyrir Reykjavíkurborg og þannig að þá tengist þetta kannski líka innleiðingu á henni. Og það er mannusdeildin á skóla og frístundasviði sem hefur haldið utan verkefnið og við fórum svona af stað í þessa vegferð, þar að segja þessi næstu skref í upphafi þessa árs. Nú, eins og komum við fram, og það var reynsla okkar í verkefninu, að lykiltölur eru mjög gagnlegt tæki fyrir stjórnendur til að rýna stöðuna hjá sér. Og við höfum verið að nota þetta tæki ClickView til að draga fram þessar upplýsingar. Auðvitað hafa stjórnendur haft tækifæri til að skoða upplýsingar fjarvistir í ýmsum tólum og tækjum, en þetta klikkjúkerfi gerði okkur fært að ná miklu magni af upplýsingum á stuttum tíma sem gaf okkur þá tækifæri til að sjá svona heildaramyndina miklu betur, kannski heldur nokkuð tíma náður, og gátum þá líka kannski aðstoða stjórnendur við að kalla fram þessa lykiltölur. Að eins og hefur komið fram að þetta er svolítið vinna að draga fram lykiltölurnar, þannig ef maður getur aðeins flýtt þessu ferli að þá getur það skipt miklu máli. Og þannig að við fórum í þetta sérst í upphafi árs að draga þá fram þessa lykiltölur fyrir alla okkar starfstaði og höfðu þá bara árið 2014 undir. Við sendum þá þessa lykiltölur á okkar stjórnendur og hérna eins og kemur þetta fram og eins og var búið að koma fram á þessum lykiltölu hérna eyðublöðum að það var ýmislegt sem kemur hérna fram, það er jafnvel fjöldi stöðugilda, skipt eftir kyni, hvað er það margir starfsmenn, veikindafjarvistir, fjarvistir vegna veikinda barna og svo framvegis. Og það sem við gerum að þá bara sendum við þetta Excel-skjal á alla okkar stjórnendur þannig að þeir geta séð svona hvernig þetta lítur út hjá sér. Og síðan var annað sem við gerðum að þannig að starfstaðurinn eða stjórnandinn geti aðeins búið sig saman við aðra sambærilegar einingar. Að þá fengur hérna þessa mynd og hérna er dæmi, hérna sjáum við þá súlurnar yfir alla leikskólana hjá okkur og hvernig tölurnar líta út. Og rauða súlan er þá súlan fyrir viðkomandi leikskóla. Þannig að stjórnandi sér, þannig er staðan mín eða hjá mínu leikskóla í sama burði við aðra hjá Reykjavíkurborg. Auðvitað eins og hefur komið fram, það er mikilvægt að stilla þessu ekki upp sem ykkur keppni á milli starfstaða. Af því að stundum getur verið algjör tilviljun hvernig þetta kemur út. Á litlum einingum eins og hefur komið fram, þar sem að kannski langtíma veikindi eru mikil, geta haft mikil áhrif á þessar tölur. Þannig að við reynum alltaf að passa upp á þetta, þetta eru bara tölur til að rýna og skoða þess að hjálpa til við að skoða aðstæður á hverjum vinnustað fyrir sig. Og eins og hefur komið fram, það er aldrei markmiðið að fjarvisti vegna veikinda verði engar. Það er ekkit inn í myndinni.
Annað sem að hérna okkur fannst eftirsóknarvert að skoða og kannski það sem að kerfi gerð okkur kleift að sjá svona með betri máta heldur en áður að við gáttum vera að skoða ár aftur, sem sagt kannski 3 ár aftur í tíman, hvernig þetta líti út og þá gáttum við dregið þarna fram starfstaði sem voru með mjög litlar fjarvistir, kannski bara sem minnstur, bara mörg ár aftur í tíman þess vegna. Og þá vaknar auðvitað spurningin, hvað er verið að gera á þessum starfstöðum sem virkar svona vel? Eru það aðstæður, er það stjórnenda aðferðir, er það tilviljun eða hvað er það? Og þá hérna kom þessu hugmynd hjá okkur að vera með rýnihópa, þá með þeim stjórnendum þessara starfstaða og reyna svona að draga þetta fram. Og það sem kemur ljós og er alveg í takt við það sem hefur komið hér fram í dag, að það er þetta ef að starfsánægja er til staðar, ef að ríkir sér sér samheldni í hópnum, fólk upplifir sér ábyrgan á vinnustaðinu, þar að segja upplifir mín störf skipta hér máli, mitt sjónami fær að koma fram, ég fæ athygli á þessu vinnustað, ég skipti máli, þannig að það er þessi þætti sem að virtust vera svona gegnumgangandi á þeim vinnustöðum þar sem að fjarvistir voru litlar. Og kemur þetta ekki óvart, ef fólki líður vel, þá auðvitað hefur það áhrif á viðveru þeirra á vinnustaðinu eins og hefur komið fram. Við gátum ekki síðan eitt minnstur út frá lífaldri, starfsaldri, kyni eða húsnæðu. Ég fæ kannski aðeins að koma aftur að þessu á eftir. Nú síðan til aðeins svona fjalla þá bara þennan stuðning við stjórnendur sem við höfum verið að reyna að vera með frá því að fórum að stað. Að þá kannski fyrst maður nefna að í tengslu við innleiðingu á viðveru stefnu Reykjavíkurborgar þá var gert ráð fyrir að allir stjórnendur færu á námskeið og hérna þetta voru 2 námskeið. Annars vegar þá viðveru stefnuna, veikindarétt og fleira í þeim dúr og svo annað námskeið þá bara eingöngu viðveru samtölin. Farið svolítið bara vel á dýftina þar, því eins og hefur komið fram, þetta er ekkit endilega sem að allir stjórnendur er vanir að fara í svona samtöl. Þannig að það er mikilvægt að stjórnendur fái góða fræðslu og stuðning við þetta. Nú annað sem við gerðum í mannustildinni að við útbyggum svona spurningalista sem við lítum fyrst og fremst á sem svona verkfæri til að hjálpa stjórnendum að rýna þessi gögn. Og það sem við gerðum síðan að við áttum sér satt samtöl við alla þá stjórnendur þar sem að meðatali var yfir, þar sem að fjarvistir voru yfir meðatali. Og svona gróft þá getum við sagt þannig við áttu þá samtölu við helming allra grunnskólastjóra, helming allra leikskólastjóra og svo framvegis. Við erum stundu spurð af hverju helming, af hverju yfir meðatal. Sjálfu sér höfum við engin svona ákveðin rökstuðning fyrir því. Við hefðum gjarnar vilja tala við allra að við erum sannfærð að þetta tæki og þetta samtal nýtist öllum stjórnendum. Hver svo sem staðan er hvað varðar fjarvistir. Að því að þetta er alltaf bara holt og gott fyrir stjórnendan, skoða þetta hjá sér, fá tækifæri til að spegla þessi mál og við getum örugglega alltaf gert betur eins og með allt saman. En við ákveðum að byrja þarna á helming stjórnenda og hver veit kannski í framtíðinu ná að taka samtölu við alla, en þetta var alltaf svona fyrstu skrefin hjá okkur. Nú og í þessum spurningalista þá bara gefst líka tækifæri til að skoða fyrirbyggjandi aðgerðir, fara yfir bara enn og aftur þessi verkfæri viðveru stefnunar, þar að segja viðveru samtölun, eru verið að nýta þau, hvernig gagnast þau, eitthvað sem við getum stutt hvað það varðar, fara hans yfir hérna hlutverk trúnaðalæknis og fleira. Ég kem ekki til menna að fara yfir allan spurningalistan, en bara svona dæmi, ég ætla að gefa hérna nokkra spurningar, að þá til dæmis þetta var kannski fyrsta spurningin, að þegar stjórnandinn var komin með tölfræði gögnin yfir fjarvistirnar, að þá bara fyrst að spyrja sig, hvað telur þú að skýri þessa niðurstöðu á þínu starsta? Eru það langtímaveikindi sem að kannski skýra það? Hefur eitthvað tilfinningu fyrir því hvort að það séu nýju starfsfólki, tengist þetta lífaldri og svo framvegis? Og þá kem ég aðeins aftur að þessu að því að það sem að gafst líka tækifæri í þessum samtölum að það er bara fyrir stjórnendan að skoða þetta fyrst og fremst bara út frá sínu vinnustað. Og við vitum að það fer oft umræða af stað sem er kannski við erum að leita skýringum og við stundum heyru við hérna að það er ungt fólk sem er alltaf fjarverandi. Ungt fólk er svo mikið veikt í dag og þá fer þetta kannski verið svona einföld skýring á hérna á fjarvistum. Það sem komi ljós hjá okkur að hérna fjarvistir voru allra minnstar í félagsmiðstöðum.
það engungu ungt fólk sem vinnur í félagsmiðstöðum. Þannig að þessi kenning gekk ekki upp. Og svo var eins og við mikið rætt að aðstæður hljóta hafa áhrif á veikindi og fjarvistir. Og hérna, í mörgu tilfellum eru hérna svona húsnæðis aðstæður hjá okkur ekkit allt á góðar. Og við myndum eftir einu stað sem var kannski svona sérstaklega slæmar aðstæður og við vorum einhvern veginn alveg samfærðum að þarna voru fjarvistur öruglega miklar. Þar voru með þeim lægstu. Þannig að þetta var svo oft sem að koma eitthvað svona bara, nei, við getum ekki fundið eitthvað svona einfaldar lausnir á málinu. Þess vegna fannst okkur þetta svo gagnlegt, bara fyrir stjórnendan, bara skoða þetta á sínu vinnustað. Hver eru aðstæður hér og ástæðuna fyrir sig hér? Ekki það væri eitthvað endilega trend sem að væri svona hægt að miða við. Hér kemur önnur spurning, hvernig er almennt við þorð til veikinda hjá ykkur? Og eins og þetta var bara svona tækifæri fyrir stjórnendur bara að skoða aðeins, hvernig eru þessi mál hér? Hver er menningin á mínu vinnustað? Get ég haft áhrif á menninguna með ykkurum hætti? Og svo hérna til dæmis, hvernig er með veikindatilkynningar? Og það sem gerðist mjög oft við rættum þetta við stjórnendur, að þá voru þær vilt mjög skýra, það voru vilt alltaf til reglur, bara jú, þetta er alveg skýrt og þetta er alveg á hreinum. En hann fór mjög oft að tala en ég mætti hún kannski rifiðar oftar upp með mínu fólki. Það er eiga til að sjúskast aðeins. Og það er kannski minnum á það sem Jónína talaði hérna áðan. Mikilvægi þess að það er einhvern veginn alltaf að rifja upp og fara yfir máli. Það er einhvern veginn aldrei búið að eitt skipti fyrir öll að fara yfir svona mál með hópnum. Það þarf bara svona stöðugt að hérna, halda þessu málum á lofti og ræða þetta með hópnum. Þannig þetta var svona dæmi spurningu, þetta voru alveg svona 20 spurningar og við tókum yfir svona 1-2 hérna, tíma í þetta. Nú ávinningurinn af þessum samtölum var kannski bara fyrst og fremst þetta að bara tækifæri þennan annan sama stjórnenda að setjast niður svona staldra við og ígrunda aðeins þessi mál. Og við vitum alveg að hérna, starf stjórnendans er svolítið þannig að hann mætir til vinnu og hérna er kannski með áætlunum í dag ætli virkilega að skoða þetta með fjarvistirnar. Svo bara fyrir dagurinn einhvern veginn allt öðruvísi er svolítið í því að slökkva elda. Þannig að þetta er kannski svona verkefni sem á það til að fara svolítið neðar á forgangslistan. Þannig að bara þetta, við vorum búin að bóka samtal með stjórnendunum, þannig að það var búið að taka frá tíma og bara þarna gat, hann gefið sér tækifæri til þess að skoða þessi mál og þeir voru bara mjög þakkláttir fyrir það. Og svo er það líka þetta að hérna, eða í þessu spurningablaði, þá er gert ráð fyrir að hérna stjórnandi svona seti sér markmið næstu skref. Að því eins og segi, þrátt fyrir að viðkomandi hafi verið kannski góðu máli með þetta, getum við alltaf gert betur, þá má alltaf taka ykkur þróun með þetta. Nú síðan var mjög gagnlegt auðvitað fyrir okkur öll að við náðum að fá upplýsingar margt af því sem verið að gera út og starfstöðu sem svo gott. Að því auðvitað stjórnendur stöðugt að þróa verklag, aðferðir, tæki og tól sem að gagnast vel. Og þarna voru við þá mannusráðgjafar í því hlutverki að fá að hérna fá svona innsýn inn í þessar aðferðir sem að við þá reynum eftir fremsta megni að miðla á milli starfstöða hjá okkur. Nú og þá bara lokum svona næstu skref að hérna mjög eftirsóknarvert við vorum að fá í hús niðurstöður úr viðhorfskönnun sem var lögð fyrir alla starfsmenn Reykjavíkurborgar og stjórnendur hafa verið mjög spenntir að fá þessa niðurstöðu að því að nú finnst þeim eftirsóknarvert að hérna skoða þessa tölur svolítið saman að því vitum við þetta svona starfsánægja og stolta starfi og svo framis hefur sannarlega áhrif á vellíðan og þar með fjarvistir starfsmanna. Að því við erum búin að heyra svo mikið góða reynslusögur hjá okkur stjórnendum, þá finnst okkur mjög spennandi að skoða þar möguleika að vera með málþing, bara vonandi núna í haust, fyrir þá stjórnendur hjá okkur, þar sem við kannski göngum skrefinu lengra að hérna, vera svona endulegri við það að miðla mikilvægari þekkingu, tólum og tækjum sem er verið að nota, þannig að það nýtist sem flestum. Við munum taka út tölfræðina aftur auðvitað, út úr ClickView, og hérna og skoða svona hvernig þetta lítur út þá. Það hefur þetta komið fram hérna eins og hjá Jóninu áðan að kannski við náum ekki árangri kannski bara á hálfu ári. Við vitum að það getur tekið lengri tíma en ég held sér samt mikilvægt að halda þessu verkefni hérna svona gangandi þar að segja. Við skoðum strax aftur í haust,
setjum okkur kannski ný markmið, metum þann árangur sem komin, þannig svona gleymist ekki og við höldum þessu hérna lifandi áfram. Takk fyrir.